mah khan ka rak tli. Ka rak cheu ah ka ra le minung pahra an chuak cang te. Pahra awtingmi kha pariat le a cheu hrawng ah rak phan cangmi zong nan um. I ka chim duhmi cu Khrihfabu a nganmi Khrihfabu nan si tikah biakinn kan i tlum sual lai lo tiah zingka te a rak i thawhmi zong kan um. I nazi pariat le a cheu ah a rak phanmi kha cu atu hi cu a fawi ti lai lo. I chim duhmi cu Khrihfabu nganpi pakhat a si lawng si lo i Pathian mithmai nan kawl. Khrihfabu ah biatak tein nan i pumpeknak kha hmuh khawh a si ti zong kha hika hmun ah a hmasa bik ah rak chim ka duhmi a si. I tuzing ah a voikhatnak aa pum balmi a voikhatnak aa pum hmasami vun dir u tiah khan kan senior pastor nih a vun than i ka nupi le ka fale kha cu an i pum bal lo cu kan hoi le pakhat pahnih te zong kha mathar kan ngei hna ti cu fiang i kan senior pastor pa nih nangmah kha na pum bal ma ti kha rak ka ti. Zion Tipil Khrihfabu hi CCU kum li ka kai chungah ka mother church bantukin ka hmuhmi a si. Bible siang kum li kan kai chungah hin ka hi tam bik kan i pum. Bacun field work ka rak ciah zong ah hin mah Zion Tipil Khrihfabu ah hin kai thei bo sian ah khin khin ti field work ka rak chiah. Ka chim duhmi cu ka te ah hin kan i pum lengmang nak a si nain a voi khatnak ka thawngṭha chimnak si tu hi. I keimah hi hi pulpit thiang ah hi vun dir in thawngṭha bia chim ding ah hin keimah hi kaa tak hrim lo. Ka sining zong nih a phan lo. Ka hmurka zong nih a phan lo. Ka dirhmun nong nih a phan lo nain Pathian nih Zion Tipil Khrihfabu rianṭuantu kan pastor thok in rianṭuantu nan dihlak siseh member dihlak cungah Bawipa aa phuan caah nan hmaika te ah ka rak dir khawhnak a si timi te zong kha hika hmun in van chim ka duhmi a si. Hakha Tipil Khrihfabu lakah a ngan bik lawng si loin bochanmi kan pale hika hmun ah Tipil Khrihfabu Zion Tipil Khrihfabu lawng si loin HBA ram ah lawng hman si loin Laimi phunpi ah kan bochanmi hna kan pa le ka hin kan pa Reverend Ngun Thawng Mang cun ka hin kan pa Reverend Nawl Cung Lian te hna hi Laimi phun cu chim lo Kawlmi ram hmanh ah biaknak lei in rian a ṭuan kho dingmi kan pa le an si. I ka chim duhmi cu hika hmun hi kan pa le bochanmi pastor lei in bochanmi lawng te nan si. Fang sisala fang a fang fak te khi thimmi lawng te nan si. Cu lawng si loin ka hin kan pa le bochanmi uknak lei hruainak lei in bochanmi zung rianṭuannak lei zong in bochanmi kan pa le vialte kan nu le vialte nan i fumtonnak Khrihfabu pi a si ti zong kha aho paoh nih kan theih ciomi kan rak theih dih ciomi a si. I CCU atu khi CCC kan ti kam nan kan rak kai lio atu CCU ti an thlen i CCU ah Bible siang kan rak kai lio ah hin kum li chung ka kai ah hin kan kai ah hin Dailua, oh, dailua ka ti, sorry, kalape le alu hi kum li chung meh ding in an kan suaipiakmi a si. He ka he ka siang kai ṭi hoi zong nan um pah nan thei dih lai. Atu tu zeidah lawh ka ti ka thei lo kanmah kan rak kai lio ahcun alu hi Zanlei ah kalape hi zingka mah cu punghman bak ma kha meh a si. Sa aa tel lo, meh dang aa tel lo. Natein Bawipa a ṭha i Hakha khuachung ah Khrihfabu vialkip nih mah le si khawh tok tein an rak kan nan rak kan hlut cio. An rak kan hlut cio Khrihfabu nih. Cu lakah Zion Tipil Khrihfabu nih mehhang an kan hlut ti bak ahcun a song ummi pawl cu kan i nuam tuk cang. Zeiruangah anmah cu vuah sa bakin an kan hlut lai ti kha A meta si le uasa, voksa si le uasa bakin an kan hlut lai ti kha vei kan theih cang. Zanlei sang rawl ei ding kha kan i ngaih tuk cang. Makhan si le ka chim duhmi cu Khrihfabu cio cio ah dawtnak, zawnruahnak he CCC nan rak dirhkam cio nak chung hmanh ah Zion Tipil Khrihfabu cu a hlei in thazaang a rak chuahmi nan rak si timi zong kha kan rak hmuh tikah hin CCU i siangkaimi Bible siang ngakchia paoh nih cun Zion Khrihfabu hi cu upatnak kan rak pek ngai ti zong kha chim ka duh. Keimah pumpak aiawh zong in upatnak ka rak pek ngai timi zong kha hika hmun i chim ka duhmi si. Hmailei zong ah Pathian nih thluachuah selaw atu ah biakinn pi nan sak lio pi si. Bawipa nih lam an hroi hna an umpi hna hi i a muisampi hi tiang hi nan tuah i a tang rimi nan lam thluan zong ah Bawipa nih a hlei in thluachuah in pe hna selaw Khrihfabu chung ah ummi member vialte zong nih a hlei in thazaang kan chuah chin ding zong kha hika hmun in rak langter chih ka duhmi si. Khuate i a rak kaimi ka si tikah ka khua cu vuangtu a si i Khrihfabu hi dong 60 ralzam kha an um pah i dong 60 70 hrawng khi kan si. Zingka punghman can hman te aa pummi hi tam deuh hi 150 hrawnghrang khi kan si le cuka hrawnghrang i thawngṭha bia chim cu kan ral ṭha ngai i natein atu ka vun lut i nan hmai ka vun hmuh hna tikah hin tlawmpal cu ka lau pah ve le ka cong pah ve tu hi i kan khua US in thinlung thluk hman lo ruangah a rak kirmi hretu an timi hi voikhat cu mano nih meeting an sawm kha mino upa pawl nih meeting an sawm i khua cu meeting cu an tuah i kha hretu hi US ah a rak tlungmi zong si le mino ca forfiarnak bia a kan chim lai ti an ti le anih a pawpur ngai cu he makhan si le a vun tho i a zo hna i nan mit a tam tuk le ka chim ding ka chim lai ka timi zong ka philh dih le ka ṭhu ṭhan ko lai ti a ṭhu ṭhan ka khat hmanh chim lo a zoh hna le a zohtu khan tam tuk tikah khan a chimh ding kha a philh dih i a ṭhu ṭhan cu ve bantuk tu hi ka hin vun diar in tuzing ka timhtuahmi thawngṭha bia chim ding hi ka chim lai ka timi zong tu ka thinlung ah um ti lo nim ni hmai kan zoh hna i i Tuzing hi MBCWD Sunday a si. Pakhat cun hika hmun ah nan tlangtar um rih. Pahnih cu pahnih cu thawngṭha bia chim ding in sawmnak ca te ka vun hmuh lio ah hin ka vun theih ko. Natein Zion Tipil Khrihfabu cu Khrihfabu a ngan tukmi a si caah a chungah pastor tampi an um. Cun Hakha ka chungah lenglang in pastor tampi an um tikah tutan hi ka voikhatnak chimnak zong si lai i ka donghnak zong si kho ti tiang khi ka thinlung ah a um caah tuzing hi MBCWD Sunday he aa pehtlaih lomi siseh nan tlangtar he aa pehtlaih lomi keimah ka thinlung te ah hi te hi phuang ko ning chim ko ning tiah Pathian sinah thla ka cam mi te kha tuzing caan ah hrawm ding ni sawm kan tim hna i cu Sunday pi ah dangpi chim ko ti zong ning ka ruah men lai atu ka chim bantukin hi ka hmun ah can hmuh ding hi a fawi lomi a si caah keimah hi a voi khatnak zong si i a donghnak zong si kho hmailei ah a donghnak si lai lo ning ka ti le nan ka pek rih si ahcun nan tlangtar he pakhat kha tim zong i ka timtuah ṭhan te lai timi zong kha tutan cu keimah nih ka thinlung te a ummi Bawipa sinah Pathian sinah thla ka cam mi te kha hrawm ding in sawm kan duhmi hna si. Zanlei can hna zong um caah lunglawmhnak bia cu cu vial cu si selaw Pathian Pathian chungah kan vun lut hna lai. Khrihfabu Jesuh Khrih nih a hruaimi Jesuh Khrih Thlarau nih a umpimi Khrihfabu kan si maw? Ti hi a. A biapi ngai. Khrihfabu tampi cu lenglei in Khrih nih a hruaimi, Khrih thlarau nih a umpimi an si ko tiah lenglei hmutu hna nih a kan hmutu hna nih an kan hmuh an hmuh nain chunglei ah a rak dam lomi a rak zawmi Khrihfabu vawlei ah tampi kan um caah Khrih Thlarau nih a umpimi, a hruaimi Khrihfabu kan si dingah Khrihfabu le Khrihfabu hruaitu hna zeitindah kan i pehtlaih hau? Khrih Thlarau sawmbin zeitindah Khrihfabu chungah kan ṭhut, kan dir a herh timi kha tuzing caan ah chim phuan kaa timmi si. Khrihfabu timi hi kan Baibal chungah kan vun zoh si ahcun Biakam Hlun chungah hin voi za le voi 20 le voi thum nak tlawm lo a lang ti kha fiang tein kan hmuh. Cun Biakam Thar chungah voi za le voi 14 nak tlawm lo kan hmuh. Cu Biakam Thar 114 chungah hin 90 reng lo hi Paul cakuat ah kan hmu ti kha fiang tein Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah Khrihfabu timi sullam hi kan pastor te nih tampi an kan chim cang lai nain vun thar chuah ṭhan ka duhmi cu Khrihfabu kan timi cu hmunkhat tein aa pummi hmunkhat tein chiatnak si zongah ṭhatnak si zongah hmunkhat tein aa pummi bu asilole a dang tein kawh i Pathian thlarau he hmunkhat tein aa funtommi bu timi kha Khrihfabu i a sullam taktak cu a si. Cucaah mangki bawi sinak in bishop riang rian tiang a kai i zumh awk tlak taktak in a rak nungmi pa Ambrose nih zeitin dah ti? Khrihfabu kan timi cu ti ni thlapa he aa lo e ti. Thlapa Kawl nih lah an ti ti, Mirang nih moon an ti. Thlapa he aa lo e ti. Thlapa cu amah tein ceunak a ngei lo ti. Kawl holh kan i hlan si ahcun kupai a liang. Mah sining ceunak a ngei lo. Nika in a rak rami ceunak kha aa lak i cuticun vawlei ah a ceu ti kha Ambrose nih cun Khrihfabu le thlapa kha a tahchunh. Cu ve bantukin Khrihfabu kan timi cu Jesuh Khrih thlarau tel loin vawlei ah hin a nung kho lo ee ti. Vawlei ah hin a dir lan kho lo ee ti. Khrih thlarau, Khrih thlarau nih a umpi i a hruai i cu Khrih thlarau chungah a um lawnglawng ah hin Khrihfabu hi vawlei ah a dir peng kho in i a ceu kho ee ti. A nung kho ee ti. Cucaah a nung taktakmi Khrihfabu, vawlei ah a dir pengmi Khrihfabu kan timi cu Khrih thlarau ah hram a bunh lai i nifatin Khrih thlarau he aa cawlcang pengmi Khrihfabu kha a nungmi Khrihfabu, Khrihfabu taktak cu a si ti kha Ambrose nih cun a chimmi kha kan hmuhmi a si. Cun Hulmat Thiklik an timi pa nih a chim rihmi cu theologian si ni hi. Khrihfabu kan timi cu ti misual, mipalh, matling lo ka si ti aa hngal i thlarau lei in a zawmi, a dam lomi hna kan i thlopnak siizung pakhat a si ee ti. Khrihfabu kan timi cu ka nolh ṭhan lai. Thlarau lei in a zawmi, a dam lomi, taksa lei in a thazaang a dermi vialte hna nih thlarau lei thazaang biatak te kan lak ṭhan ding ah le Khrih thlarau he nifa kan nun kan i pek ṭhan khawhnak ding caah kan i thlopnak siizung hospital siizung pakhat a si tiah kha Holmat Thiklik nih cun a chim ve. Cucaah cun Khrihfabu timi zeitindah sullam kan ngeihter lai? Zeitindah Khrihfabu hi kan hmuh lai? Khrihfabu chung kan um tikah zeitindah kan nuncan a si ning a herh? Jesuh Khrih thlarau ah hram a bunhmi Khrihfabu kan si maw? Khrih thlarau nih a hruaimi Khrihfabu kan si maw? Khrihfabu taktak kan timi hi zeidah a si timi kha hi hna pahnih an chimmi ah hin a fiang pah ngai tiah ka ruah. Cucaah tuzing caan ah pahnih in vun cher in langhter ka duh. Khrih thlarau nih a hruaimi Khrih thlarau nih a umpimi Khrihfabu sinak ding ah hin kapkhatlei i hruaimi hna nih a hruaitu hna nih kan ngeih dingmi lungput pakhat khatlei in hruaimi member hna nih kan ngeih dingmi lungput cu pahnih cu tuzing caan ah hin toi tein fianter ka duhmi si. A pakhatnak ah hruaitu hna nih kan hruaimi hna member cungah zei bantuk lungput in dah Khrihfabu ah kan ṭhut kan dir herh, Khrihfabu kan hruai hna herh, Khrihfabu kan zohkhenh hna herh, zei bantuk lungput dah kan ngei herh timi kha keimah telchih in tuzing caan ah pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. Cu kong he pehtlaih in Baibal hmun tampi lakah a nun aa dawh bak ve ko tiah ka ruahmi pa kong kha tuzing caan ah pahnih te vun langhter ka duhmi si a lungput pahnih kha cucu ho si ti ahcun Moses kan theih lengmang mi si. Moses cu toinak tein kan vun rel lai, kan vun chim lai. Israel miphunpi Egypt sal in chanchuah dingin va chanchuah in Canaan ram va kalpi dingin Bawipa nih Moses cu a thim. A voikhatnak a auh a kawh a thim i Moses nih a lehmi cu zeitin dah ti? Bawipa, hi Israel miphunpi Egypt sal in chanchuah ding le hruai ding kalpi ding cun Bawipa kei cu kaa tlak lo ee ti. Exodus dal thum cang 11nak zawn kan rel sia cu kan hmu. Kei cu kaa tlak lo ee ti. Kaa tlak lo timi nun kha Moses nih a nun ah hram a bunh hmasa. Bawipa hmai ah aa phuan hmasa. A voihnihnak kawh ṭhan. Bawipa kei cu ka ngaithiam ko law leicum ka aa ka si ee ti. Kaa tlak lo ka ngaithiam ko ti a voi hnihnak ah a nolh ṭhan. A voi thumnak ah a kawh ṭhan Pathian nih Moses nih zeitin dah ti? Bawipa ka ngaithiam ko midang tu va fial ko hna law ti. Kaa tlak lo ka ngaithiam ko voi thum khengte Pathian nih a auh i a voi thum ning te Moses nih kaa tlak lo ka ngaithiam ko tiah Pathian sin a chim. Ka. Kaa tlak lo timi nun hi hruaitu hna nun ah a biapi taktakmi a si. Kaa tlak ko timi nun nih a zulhmi cu a hnu ah zeidah a ra? Tuahsualnak, mualphonak a ra tawn. Kaa tlak lo timi nun cu zeidah si ti ahcun i bochannak nun si. Bawipa, kei cu ka dir kho lai lo hi. Kei cu ka ṭuan kho lai lo hi. Nangmah nih na kut hi na ka tlaih i na ka kalpi lo si ahcun kei cu ka si kho lai lo hi. Hi Khrihfabu pi, hi miphun pi hruai ding ah hin tiah Bawipa sin i nun i pek hmasa khi kaa tlak lo timi nun nih a langhtermi si. Cucu Moses nun ah kan hmuhmi si. Nihin kan ram, kan Khrihfabu hruaitu vialte kaa tlak lo timi nun in Khrihfabu a hruaimi miphunpi a hruaimi kan si ahcun Bawipa kanmah lei a ṭang peng. Bawipa nih a kan umpi peng. Teinak a kan pek. A zei poah ah ralṭhatnak a kan pek. Cu tikah Khrihfabu kan hruai, miphun kan hruai tikah a dam. Kanmah kan dam lawng si loin kan hruaimi hna mipi an dam ti kha Moses a nun pakhat te a pahnihnak vun langhter ka duhmi Israel mi hna cu ramcar chungah an kal i Moses kha Sinai tlang ah ni 40 le zan 40 bak a va um i thla a va cam kar ah ziah Moses khoika lei dah kan kal ta kan tlau tak cang lo ma tu hi an ti i Aaron kha an auh kan biak dingmi Pathian rak kan serpiak an ti. Aaron nih cun el hmasa hna na te ngah lo lung in cheh an tim tikah Aaron nih a si ahcun nan tumbul nan sui ṭhi pawl kha vun phoih u law ti le a vun phoih sui cawfa a serpiak hna i cu hmai ah cun an kun i an lam i an bia. Tikah van in Pathian nih a rak zoh hna. Moses rianrang va ṭum. Hi mi hna nih hin ka hmai ah sualnak an tuah cang. Cucaah rianrang va ṭum zokzok ti Moses rianrang in a vun tli a vun soi tikah a ngaihchia tuk. Israel miphunpi an nun caan an sining vialte siasal hmai ah an kunmi an lammi vialte a hmuh tikah a ngaihchia tuk. Natein Moses nih zei bia dah chim? Bawipa, hi mi hna hi an sual tuk hringhran ko ee. An sualnak hi sihmanhsehlaw an sualnak hi ngaithiam sawh ko hna law ti. Na ngaithiam khawh hna lo a si ah le keimah tu hi na ṭialmi cauk chung khan ka min hi rak ka hlo ko law ti. A hruaimi hna mi nih catluk in Pathian hmai ah siasal an bia i Pathian duh lo ning i an nun kha Moses nih a mit bakin a hmuh ko hna nain a hruaimi miphun caah a min hlo kha siang. Cucu Moses nun aa daw taktakmi nun a si i cucu nihin kan ram hruaitu vialte Khrihfabu hruaitu vialte nih kan na lak kho ding le kan i cher kho ding a biapi taktakmi nun kha Moses nun nih a kan cawnpiakmi a si. Hruaitu lei kap cu cu vial si selaw hruaimi hna nih kan ngei dingmi lungput kan i ralring dingmi lungput zong kha tuzing ah biatak te chim ka duh mi si. Israel mi hna cu ramcar chungah an vun kal i voikhat cu Sin ramcar in Rephidim timi hmun ah an riak. Rephidim timi hmun an rak an riak tikah Rawl um ti lo, ti um ti lo. An tihal an celh ti lo, an rawlṭam an celh ti lo i Moses le Aaron cu an zai hnawh hna. Ziah hika hmun ah nan kan riahpi, hi tluk a harmi ramcar chungah nan kan kalpi. Ei lo le din lo in pei kan thi dih cang lai hi. Egypt ram ah kan um lio ahcun saum hram ah kan ṭhu i kan duh paoh in sa kan ei, ti le rawl kan ei kan ding. Kanmah lawng si loin kan saṭil hna, kan turun hna nih khim te le voi tein ti an ding rawl an ei. Zei ruangah dah hika hmun ah hin nan kan chuahpi tiah lung in cheh an tim hna. Tikah Moses nih Pathian sinah a va kal i thla a cam. Bawipa, hi mi hna nih hin lung in cheh an ka tim cang, zeitin ka tuah hna lai tiah ti. Bawipa nih Horeb tlang hmun ah khin hmai ah khin va dir law cuka cun ka ra lai ti. Bawipa he na ton. Bawipa nih na ṭhiangṭhun kha a lak law Moses lung kha tuk a ti i lung a tuk i ti tampi a chuak i ti cu voi te an din i hnangam tein an um. Natein caan tlawmpal a vun rauh deuh i Zin timi ramcar in an thawh ṭhan i an kal i Kadesh timi hmun an phan. Cuka hmun ah cun an tihal an rawlṭam cu an celh hoi ti lo i Moses cu an zai hnawh hoi. Number 20, 10, 11, 12 kan rel sia cu kan hmuh. Kan thi dih cang lai lo maw ziah hika hmun ah hin na kan kalpi na kan riahpi ti an zai hnawh ṭhan hoi i Moses cu aa lak i bia a chimmi pahra number 20 dal 20 cang hra kan vun rel sia kan hmuh. Nannih ralchanh hmangmi hna hi lungpi hi ka ṭhian ṭhun hin ka tuk lai ti a chuak lai nan ding lai maw tiah Moses nih a ti i a ṭhiangṭhun aa lak i lungpi kha voi hnih a tuk. Cuka cun Moses aa palhmi thil pahnih a um. A pakhatnak ah Pathian sinah thla a cam hmasa lo. A pahnihnak ah a ṭhiangṭhun in lung kha voi hnih a tuk. Baibal ca ṭha te vun rel hmanh. A voi khatnak lio cu lung kha a tuk cu mu. Pathian hmai ah thla a cammi lung kha a tuk. A voi hnihnak ah cun Pathian sinah thla a cam ti lo. Aa lak hoi i lung kha voi hnih a tuk. Pathian nih a voi a chim lo. Moses nih voi hnih a tuk sual ai. A zei ruangah dah thla a cam lo, a cam lo? A zei ruangah dah lung voi hnih a tuk? Ruat ding um hika zawn Bible cang te. A mi Israel miphun dakaw Moses an hmuh ning a rat ṭhat ti lo cu. Moses cungah an lungput put a rak hman ti lo cu. Hi vawlei harnak in Egypt sal cannak in Canaan ram phanpi dingah dakaw Moses nih aa tim cu. Moses nih an cung i a nu a thinlung a ruahnak a senning dihlak in a pekchanmi dakaw a hruaimi Israel miphun nih an hmu kho lo cu. Cu ruangah Moses nih thil pahnih a palh sualmi si. A tuah hrammi si lo, a palh sualmi si. Moses zong cu minung si ve cu. Hruaitu pakhat a si ve ko nain minung a si ve. A ti a hal thiam ve, a rawl a ṭam thiam ve, a ngaih a chia thiam ve, a lung a fak thiam ve cu. A hruaimi hna Israel miphunpi kaw an sual tuk cu. An caah ṭhatnak a tuah cuahmah mi, an caah mitthli tlak in thla a cam cuahmah mi, an caah rethei sifak in cuah tuah cuahmah mi an hruaitu pa Moses an hmuh ning dakaw a hman ti lo cu. Curuangah dakaw Moses an hruaitu pa Pathian nih Israel miphun hruaitu dingah a zohzoh i a thimmi pa dakaw a hnu ah timhpiakmi Kanaan ram a phan kho lo cu. Moses Kanaan ram phan khawh lonak a ruang tampi um ko lai e. A ruang tampi lakah a hruaimi Israel miphun an lungput a rak ṭhat lo tuk ruangah Kanaan ram phan kho loin Nebo tlang lawng in Kanaan ram a cuanhmi kha si cu. Chim lo zongah nan pemh ko lai ti ka fiang. Hrihfial ti lo zong. Nihin member, nihin zumtu a simi vialte Khrihfabu pi hruaitu dingah Pathian nih chiti a kan thuhpiakmi hna kan pastor te, kan pa le hruaitu hna hi kan ca zeitik hmanh ah chiatnak lei lam hi an kan kalpi lai ti hi zeitin hmanh ruat hlah u. Kan caah zeitluk in dah Khrihfabu a dam lai i ṭhatnak lam an panh lai i hi vawlei ah hin hi kan Khrihfabu te nih hin Jesuh Khrih nun cawnpiaknak lam te zeite dah kan zulh khawh lai timi hi chun chun zan zan a ruattu an si. Cu lawng si lo, Khrihfabu ngaihchiat nan ton caan ah a ngaih a chia bikmi, a lung a fak bikmi hi pastor te le hruaitu kan si an si ti zeitik nan philh lo ding a biapi ngaimi si. Cun Khrihfabu nih voikhat thla nan cam lio hin kan kan pastor te hi voi nga voi ruk thla an cam ti kan theih ding a biapi tuk. Kan pastor te le kan hruaitu hna nih hin kan ca zeidah an kan tuahpiak lai ti nakin Khrihfabu ca le kan pastor te kan hruaitu hna ca hin zei thil ṭha dah kan tuah khawh ve lai timi nun kan ngei ding hi a biapi tuk. Cucu Israel miphun pi hna nun nih tuzing ah a kan cawnpiakmi a si. Cucaah a dammi Khrihfabu Jesuh Khrih nih hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu ka bunh lai. Cucu thihnak zong nih a tei lai lo a ti. Cu Jesuh Khrih nih a bunhmi hram a bunhmi Khrih Thlarau nih a hruaimi Khrih Thlarau nih a umpimi Khrihfabu kan si ding ahcun hruaimi hna nih hruaitu cungah Zeidik kan ngaih hau? Paul nih Galati dal nga cang 20 le cang hnihnak ah thlarau theitlai kong a chimpi. Dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zangfahnak, cun zei si? Ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak. Kha Khrihfabu nih hruaimi member vialte nih kan ngeih ho i Khrihfabu sinah hruaitu a simi pastor thawk in hruaitu a simi vialte nih cu lungput Khrih thlarau theitlai Paul nih a chimmi pakua he khan Khrihfabu biatak tein kan i pehtlaih i Khrihfabu chungah kan i phum a si ahcun a dammi Khrihfabu, a karhmi Khrihfabu, a ṭhangchomi Khrihfabu, Khrih thlarau nih umpimi Khrihfabu, taksa thlarau thinlung lei in a ṭhangchomi Khrihfabu kan si ko lai timi kha tuzing caan ah nan sinah tawite Khrihfabu kong he pehtlai in chim kan duhmi si. Kan chim, kan phuan, kan relmi cungah Bawipa nih hi Zion tipi Khrihfabu caah a ṭha a ti ning in thluachuahnak kan pekpiak ko seh.